אין רומעניע אין א שטעטל א אלטן, ס'שיינט ארויס פון אלע שפאלטן, די סבא קדישא מיט זיין עבודת הבורא. ס'קאלט אז פארפרוירן, א קינד א אייניקל געבוירן, נתמלא הבית כולו אורה. ויגדל הנער אזוי זיך דערהייבן, אין איין חבורה מיט די גרויסע לייבן, בצילו פונעם רעבן דעם הייליגן זיידע. אבער די השכלה וויל אויסאקערן יעדן גוטע שורש, וואס טוט מען? מ'איז מקיל קהילות ודורש, געזארגט פאר די חינוך אז לא ימושו. יארן שפעטער א מלחמה, אדם להבל דומה, קהילות הקודש שהלכו אויף קידוש השם. גלייך כינוס את כל היהודים, געזארגט ווייטער פאר די דורות העתידים, א שאד אז זיי וועלן שוין נישט זען דעם אמאליגן היים. אידן קומען ארויף צובראכן און צושאסן, זיי דרייען זיך און פרעגן מיט טרערן געגאסן, ווער וועט זיין אונזער פאסטוך, ווער איז אונזער שומר? א ראש ישיבה פאר אלע פליטים, לפאר ולרומם, ווי א טאטע, ווי א מאמע, פאר א דור פון יתומים, כסדר אונז געזאגט, וכך היה אומר. לעכטעלעך, לעכטעלעך, עטס שיינטס, עטס ברענטס, פארגעסט נישט וועמענס תלמידים עטס זענטס, עטס זענטס די טייערסטע זאך וואס איך פארמאג. די וויזשניצע פלאם זאל אלעמאל שיינען, בדרכי רבותינו ווייטער שפאנען, נישט פארגעסן פון זיי אפילו נאר א יעדן טאג. אידן דערהייבט ענק דערמאנט אין יעדן שמועס, טעמי איר רירט זיך דאך אזוי גוט און זיס, אוי שבת קודש נועם הנשמות. אלע טישן וויפיל חיות אריינגעשטעלט, יונגערמאן א חשבון ווי האלטסטו אויף די וועלט, א טעם פון חסידות אין אלע עצמות. מען לעבט אויף די וועלט, נישט זיין ווי א בלינדע, א לעבעדיגע וועלט מיט לעכטיגע קינדער, עשה לך שרף געדענק די צייט זאל דיר ברענען. א דאווענען א מצוה זאל קאכן אלע ביינער, גיטס איבער פאר די קינדערלעך א וועג גאר א שיינעם זאל דיר קענען וועמענס תלמידים ענק זענען. לעכטעלעך, לעכטעלעך, עטס שיינטס, עטס ברענטס, פארגעסט נישט וועמענס תלמידים עטס זענטס, עטס זענטס די טייערסטע זאך וואס איך פארמאג. די וויזשניצע פלאם זאל אלעמאל שיינען, בדרך רבינו ווייטער שפאנען, נישט פארגעסן פון דעם אפילו נאר א יעדן טאג. שיינע יארן אדורך געגאנגען, אלע הערצער ווערט פשוט צעגאנגען ווען מען בעט רצונינו לראות מלכינו. מיר האפן אלע מיט אזא אמונה. צוריק זען בקרוב השראת השכינה תאריך ימיו של קדושת מורינו ורבינו. חזקה שליח עושה שליחותו דולה ומשקה פאר די גאנצע חבורה כי למחיה שלחני אלוקים לפניכם ועל החינוך באקומען מכח האב פירן דעם גאנצן קרית מלך רב קינדערלעך בחורים זקנים ואברכים. מען רוהט נישט פאר די חינוך פון די לעכטיגע דורות, הייליגע ישיבות מיט תלמוד תורה'ס, איינפלאנצן יסודות פאר די דורות הבאים. אהבת תורה מיט מידות אריינטראפן אין זיי, א ליבשאפט צום רעבין און זיין געטריי, לעשות רצון צדיק מה טוב ומה נעים. נאך א בית מדרש נאך א קהילה, מוסדות פון תורה לשבח ולתהילה, תורה ותפילה ס'קאכט מיט אלע פלאמען. די בחורי החמד מהול יורה, ירא שמים חסידות מיט דעם רבינ'ס תורה, חבורות אינאיינעם ווי ביי חסידים צוזאמען. און דער רב שטייט און ער פאסט אזוי אויף, דערהייבן נשמות להחיות עם רב, דער רבי זאל שעפן נחת פון די בני מלכים. פארן חינוך הדורות וועט ער קיינמאל נישט איינרוען, מלכות וויזשניץ זאל וואקסן און בליען, די פייער זאל ברענען לנצח נצחים. אויך אויפצוטוהן עניני חינוך, אויפצושטעלן הייליגע דורות פארן הייליגן באשעפער אויפשטעלן, וואס דאס איז די יסוד החיים פונעם גאנצן לעבן. אידעלעך, ברידערלעך, מיר בעטן נאר פארן חינוך פון דעם יונגן דור, להגדיל תורה נאך און נאך, אוי לא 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 תשכח. דעם רבינ'ס חינוך אויפן שענסטן פארנעם, אוי זרע ברך השם, די וויזשניצער פלאם וועט ברענען אלעמאל, לעיני כל ישראל. אוי לעכטעלעך לעכטעלעך עטס שיינטס עטס ברענטס, פארגעסט נישט וועמענס תלמידים עטס זענטס, עטס זענטס די טייערסטע זאך וואס דער רבי פארמאגט, די וויזשניצע פלאם זאל אלעמאל שיינען, בדרך רבינו ווייטער שפאנען, נישט פארגעסן פון רעבן אפילו נאר איין טאג. לעכטעלעך לעכטעלעך עטס שיינטס עטס ברענטס, פארגעסט נישט וועמענס תלמידים עטס זענטס, עטס זענטס די טייערסטע זאך וואס איך פארמאג.